Olá, telespetadores, loron di'ak ba ita-boot sira hotu ne'ebé mak daudaun ne'e akompaña hela programa ida-ne'e. Hamutuk fali ho ha'u Jacinta Lemos, durante minutu balu nia laran, ami sei partilla ba ita-boot sira oinsá partisipasaun feto sira-nian. Ouvintes no telespetadores, loron 3 fulan Novembru sai hanesan Loron Nasionál Feto nian. Iha Timor-Leste, ita selebra loron ida-ne'e hodi fó hanesan rekoñesimentu ba luta feto sira-nian iha tempu rezisténsia. I ba tempu ida ohin loron atu hatene oinsá partisipasaun feto sira-nian, hamutuk ona ho ha'u, Señora Estela Alesu, atu ko'alia kona-ba oinsá partisipasaun feto sira-nian iha tempu ida ohin loron. Señora Estela, ita di'ak ka lae? Oke, espera katak ita ho kondisaun saúde ne'ebé maka di'ak. Ba dala uluk, ami hakarak fó oportunidade ba ita atu bele introdús hela ita-nia identidade pesoál, ao mesmo tempo ita-nia pozisaun. Di'ak, primeiru lugar, ha'u fó obrigadu no agradese wa'in ba GMN TV ne'ebé maka konvida ha'u mai iha fatin ida-ne'e. Ha'u-nia naran kompletu Estela Aleixo. Ha'u-nia pozisaun agora hanesan xefe aldeia atuál, aldeia Jerung Rai Lakan, suku Kampung Alor. Di'ak, Señora Estela, ita mós bele fahe kona-ba tanbasá maka ita hakarak kandidata an iha festa demokrasia ida-ne'e? Di'ak. Ha'u atu kandidata an ba xefe suku ne'e, ha'u-nia apoiante sira iha momentu ida-ne'ebá apoiante barak tebes. Dala ida tan ha'u la haluha hato'o ha'u-nia obrigadu no grasas wa'in ba apoiante ne'ebé mak fó apoiu mai ha'u, ha'u manán absoluta iha suku Kampung Alor. Tanba iha momentu ne'ebá ami na'in-haat maka kandidata an ba, maibé ha'u mak manán absoluta. Di'ak, husi ita bele dehan katak ita-nia povu sira mós fó konfiansa ba ita. Maibé motivu prinsipál saida maka ita iha hodi kontinua kandidata ita-nia an ba iha xefe do suku? Hanesan ita hatene katak antes ne'e ita mós hanesan xefe aldeia iha Kampung Alor. Maibé tanbasá, motivu saida maka lori ita hakarak kandidata an nafatin? Di'ak, primeiru ha'u hakarak hatete de'it, husi suku primeiru ha'u la tama iha estrutura ne'e, señór Mateus, husi suku segundu, señór Agostinho, ha'u iha estrutura ne'ebá hanesan delegada. Suku terseiru ba señór Afonso, ha'u la iha estrutura ne'ebá. Iha suku kuartu ba señora Alcina, ha'u sai ba xefe aldeia. Entaun motivasaun mai ha'u hanesan ne'e, ha'u hanoin katak ita feto mós bele atu hadi'a ita-nia suku ida-ne'ebá. Atu nune'e, ha'u atu kandidata ba xefe suku nu'udar feto, nu'udar inan ida, responsabilidade ba ha'u-nia uma laran, responsabilidade suku, entaun ha'u prontu atu kandidata an ba ne'ebá, ho hanoin di'ak ida atu hadi'a ba ha'u-nia suku ida-ne'e. Di'ak, relasiona ho ida-ne'e, oinsá ita-nia observasaun durante ne'e, relasiona ho partisipasaun feto sira-nian ba dezenvolvimentu suku? Di'ak, ha'u agora ne'e pozisaun hanesan hela xefe aldeia. Ha'u haree ba feto sira, partisipasaun ba feto sira menus tebetebes. Tanba ne'e ita halai ba ita-nia kultura, mane sira mak dehan, buat ida dehan mane sira bele foti desizaun, bele halo buat ruma. Maibé ita feto mós bele. Di'ak, ita mós hakarak hatene, durante ne'e ita-nia akompañamentu, ita haree, ita observa, feto sira-nia lian rona ka lae iha suku? Ha'u hakarak hatete de'it, ita feto ne'e iha ne'ebé ne'ebé ne'e dehan ita feto ne'e labele. Halo buat hotu-hotu só mane mak sira rona liu dehan mane mak bele halo buat hotu-hotu. Maibé ha'u hakarak hatete ba inan feto sira, mai ita hamutuk, ita fó hanoin malu, buat ne'ebé mak ita atu halo ba ita-nia suku ne'e, ita feto mós bele halo. Apoiu an ba atu nune'e ita bele hadi'a ita-nia suku. Di'ak, Señora Estela, ita haree fila fali, ita haree katak mentalidade sosiedade Timor-Leste nian, liuliu iha sosiedade balun, ne'ebé mak sempre valoriza ka sempre fó haree katak dala barak ne'e sempre kompara feto ho mane. Relasiona ho ita-nia pozisaun atuál, hanesan ita mós hetan konfiansa atu eleitu ba iha xefe do suku. Saida maka ita sei hatán ba iha kestaun sira hanesan ne'e? Ita ema ne'e, ita-nia komunidade mai ho karakter oioin, la hanesan. Iha feto, iha mane. Karik iha hanoin balun ne'ebé mak mosu hanesan ne'e, ita sei hatán oinsá? Será que ita bele dehan katak dala barak ema dehan, oh, feto sira-ne'e tuir loos halo hanesan ne'ebá. Maibé, ao fim, ita mós bele hatudu ba públiku katak sin, feto mós bele. Maibé ita hakarak atu esplika ida oinsá? Ha'u hakarak hatete de'it hanesan ne'e. Ita hatete, ita haree ba ita-nia nasaun Timor-Leste ne'e, buat ida karik ita feto seidauk lideransa instituisaun sira seluk ne'e, feto bele lidera iha ne'ebá. Mane liuliu maioria ne'e mane. Mas oinsá ita bele hakbesik an ba, ita promove ita-nia an ba nu'udar feto ida, responsabilidade ita feto nian, maski dehan iha uma laran, ba instituisaun saida de'it, ba Estadu ita feto mós bele. Entaun ho sentimentu boot ida-ne'e, ha'u prontu atu kandidatu an ba xefe de suku tinan 2023 to'o 2030. Oke, señora Estela, husi ita-nia haree, iha ita-boot sira-nia suku, saida maka ita presiza halo, liuliu ba iha ita-nia maluk feto sira, atu hakbiit liután sira, nune'e bele partisipa iha atividade sira hotu, inklui festa demokrasia sira ne'ebé maka hanesan ita foin liu ba. Ita hotu-hotu ezerse ita-nia direitu iha loron 28 fulan ne'e. Ha'u hakarak hatete de'it iha momentu ida-ne'ebá, atu kandidatu an ba xefe de suku feto ezerse. Tanba agora ne'e ema haree liu ba feto potensiál. Entaun ha'u mós hanoin ida katak iha tinan 5 ba kotuk ha'u-nia xefe suku agora atuál, señora Alcina, ha'u mós bá kompete iha ne'ebá, entaun hanoin ida, oinsá mak ha'u bele kandidatu an ba para atu hadi'a ha'u-nia suku ne'e, no mós atu bele apoiu ha'u-nia feto maluk sira ne'ebé maka durante ne'e nunka ema ida la atu apoiu, nunka ema ida la atu matan. Señora Estela, ita-nia akompañamentu i ao mesmo tempo ita-nia observasaun durante ne'e, saida loos mak sai hanesan dezafiu, inklui obstákulu ba ita-nia maluk feto sira? I sai mós hela hanesan impedimentu ida, nune'e ita-nia maluk feto sira labele hakat husi pasu ida-ne'e? Tanba ita haree ba ita ema ne'e, nia karakter ne'e la hanesan. Feto balu hanoin dehan katak dehan, oke, ho situasaun, ho kondisaun, ha'u labele hakat ba ida-ne'e, ha'u labele hakat ba ida-ne'e. Mas balu lae, ha'u bele, buat ne'ebé mak dehan ha'u bele halo, ha'u bele halo. Buat ne'ebé mak dehan ha'u labele, ha'u labele. Oinsá ita bele enkoraja ita-nia maluk feto sira atu bele mós, ita bele dehan asume mós knaar hanesan ita, maske la hanesan xefe de suku ba, maibé iha mós pozisaun seluk. Oinsá ita bele enkoraja ita-nia maluk sira? Ha'u hatete ba inan-feton sira, lalika ta'uk, lalika hakfodak. Ita feto mós bele atu lidera sira de'it, bele halo sira de'it. Ita bele hanoin dehan mane mak bele halo buat hotu, ita feto mós bele. Di'ak, atensaun i atendimentu sira ne'ebé maka ita presiza atu bele dezenvolve liután ita-nia inan sira ne'ebé maka karik ho sira-nia talentu oioin, maibé susar loos atu hetan espasu sira, ao mesmo tempo oportunidade sira. Ba oin saida maka ita hakarak atu halo iha ho knaar foun ne'ebé maka ita sei asume? Di'ak, ba ha'u-nia inan-feton sira, ita presiza mak ne'e se karik iha informasaun ruma ba kona-ba feto nian, favór ida partisipa ba. Atu nune'e bele fahe ita esperiénsia ba malu atu nune'e aban-bainrua karik. Se karik mak 2023 ba 2030 ha'u ukun, 2030 remata, ita-boot sira presiza kandidatu hanesan ha'u. Señora Estela, ita mós bele fahe oinsá ita-nia konvense ita-nia komunidade sira hodi nafatin hili ita. Será que ita hatene katak ita liuhusi etapa tolu kedas, iha husi delegada mai xefe aldeia i mai ohin loron ita eleitu nu'udar xefe de suku. Konfiansa ida-ne'e ita hetan oinsá? Ha'u-nia atendimentu, ma, atendimentu ba komunidade sira, entaun ne'e sira motiva ha'u. Ha'u lakohi, ha'u-nia família mós lakohi ona. Para ona bá haree servisu seluk. Ha'u iha oan na'in-tolu de'it, universidade hotu. Maibé tanba ha'u-nia komunidade sira dehan, xefe aldeia ó tenke ser bá, tenke ser bá. Tanba haree ha'u-nia atendimentu. La haree ha'u hanesan ne'e, hanesan ne'e. Tanba haree ha'u atendimentu ha'u-nia komunidade sira, ko prontu. Entaun ida-ne'e horisehik, iha 28 ne'e, sira determina ha'u, ha'u manán absoluta iha ne'ebá. Ha'u hakarak hatete de'it tanba ha'u atu kandidatu an ba xefe suku ne'e, ha'u agora xefe aldeia. Ha'u mai ne'e ho esperiénsia tolu. Primeiru, ha'u sai delegada. Segundu maka ba xefe aldeia agora daudaun. Terseiru, ha'u kandidatu an ba xefe suku manán absoluta. Ha'u iha ne'ebá atu gaña ha'u-nia apoiante sira-ne'e, tanba sira haree ha'u-nia atendimentu. Durante ne'e ha'u ukun hela. Saida maka ha'u halo ba sira, sira haree ho matan, ida-ne'e mak sira apoiu ha'u. Ida-ne'e mak hanesan daudaun ha'u hatete, ha'u manán absoluta. Tanba agora ne'e ukun ha'u mak ukun. Ho ha'u-nia servisu, ho ha'u-nia esforsu sira-ne'e, entaun ha'u-nia apoiante sira fó apoiu tomak mai ha'u, ha'u hodi manán absoluta iha suku Kampung Alor. Señora Estela, hatán ba ida-ne'e, liuliu hatán ba konfiansa ne'ebé maka ita-nia komunidade Kampung Alor sira fó ba ita, saida mak ita sei halo ka projeta ba oin atu hatán ba ida-ne'e? Di'ak, ha'u iha ne'e, ha'u la halo buat barak. Agora ne'e ha'u sei seidauk simu tomada de posse. Se karik tomada de posse 28 de novembro, mak ami foin simu tomada de posse. Ha'u la iha buat barak atu halo. Ha'u iha ne'e, ha'u iha programa ida rua para ha'u atu halo ba sira. Iha ne'e ha'u programa lima de'it, la barak. Primeiru maka ne'e, garantiamentu ne'ebé mós, OEG ne'ebé iha suku laran. Segundu maka ne'e, halo diálogu husi aldeia 01 to'o 03, atu rona diretamente preokupasaun komunidade sira-nian, atu buka solusaun. Terseiru maka ne'e, garante treinamentu no formasaun ba joven sira. Kuartu, hamoris atividade desportiva komunitária ba joven sira. Kintu, garante transparénsia, akontabilidade, ezekusaun administrasaun suku nian. Señora Estela, ita bele fahe ita-nia lema ne'ebé mak lori ita, i ao mesmo tempo ita-nia vizaun no mós misaun. Prontu. Ha'u atu hatete de'it ha'u-nia vizaun. Primeiru ha'u-nia vizaun. Sai inan ida atu serbí ba komunidade, hotu ho fuan moos, kria pás no estabilidade dezenvolvimentu ba suku Kampung Alor. Sei la halo diskriminasaun ba ha'u-nia komunidade sira iha suku Kampung Alor. Ha'u-nia misaun. Mai atu serbí, halo knaar ka responsabilidade hodi simu krítika, sujestaun atu buka solusaun ba konstrutivu. Ha'u-nia moto, ba atu serbí, la'ós atu interese. Obrigadu. Iha ita-nia dada lia ida-ne'e, saida mak ita hakarak husik hela nu'udar mensajen ba ita-nia feto maluk sira, i hanesan mós motivasaun ida ba sira nune'e bele hala'o sira-nia atividades, inklui hola parte atividades hotu. Di'ak, ha'u-nia mensajen ikus ba inan feto maluk sira. Ita feto mós bele atu ukun ba ita-nia suku, atu ba nasaun ida-ne'e. Obrigada. Ouvintes no telespetadores, ida-ne'e mak dada lia badak hamutuk ho Señora Estela Aleixo, kona-ba partisipasaun feto sira-nian iha festa demokrasia. Iha ouvintes no telespetadores, ita hotu akompaña no ezerse ona ita-nia direitu, ita hein katak iha loron 28 fulan Novembru, sei toma de posse ba iha ita-nia lideransa lokál sira ne'ebé maka eleitu ba iha xefe do suku. I ouvintes no telespetadores, hakarak informa mós ba ita-boot sira katak partisipasaun feto sira-nian hetan apoiu másimu husi ita-nia governu sira, i ao mesmo tempo husi ema hotu-hotu atu lori no eleva di'ak liután feto sira iha tempu ida ohin loron. I parabéns ba feto Timor tomak.